Nau ni thum sunga Pathen helou namten ei Kuki chate sukmang ding eitiu hi. Pathen in tuni teng eidinsak lele le. Tangval Kuki chate gam le nam a dinga pan la ho. Pan hala un lavin lang nampi khantouna ding le huhhingna dingin, thi tenga gin um dingin, tangval ho ha pana pang dingin keima nanu Tehse hin pan theina kanei pon tilkhouna kahung nei hi. Tuni kho hin hiche lai muna sopi deitah te ho, gal le tol jeh a hung jam ho hi ana houpi kit u hite o sopite ho, ana ve u hite. Khaile sopite ho, nabonchauvin nikho pha avelin. Tuni nikho hi sopi ho, Leimakhong gam a pat gal hung jam ho, tuchung Meitei Kuki gal jeh a tohset toh ho aban ban a hin houpi diu ahin. Tuni kho hin inu teni, ipa teni ho gave leu chun tehse bet bet ahi tauvin. Amaho hoilanga kona hung kipan u ham, chule tua hoilai a um u ham, ipi ti lamkal a hung lhung thei u ham ti ho, gal le tol kipat a pat a thusim ho chu ga ngailhau hitin, tuhin inu hi phat ga pe taute. Kei ka umna ahile Leimakhong a um kahiuvin, tol le gal hiti chun sun a jan in kikap jeng un, ale sun a del louvin, gamnoi thingnoi a jan hile sun hile kadel un, kage un, hahsa kasa mama, neh le chah holna jel umlou, cha inei cha sun, nam sepai duty ho, volunteer di ho in eimat peh kit leu, tihin neh di le chah di hahsat mama, nilou chalou a, thi la kithi thei deh lou, hilam a hin, gollhang ti da, namkai ti da mo in, hilam hi eitut uvin, laiya hin hiti hin ka um un, nemat lele le donmat lele in ka um un, hahsat dan kahung kipat nau chu, mitsin hasin, na ngam jong umlou. Sun le jan a thal ging jeng, hiti chu gamnoi thingnoi, gamnoi a lhampheng kikai a kikhosa, i in ilou, igel toh, i ui i a, inei cha sun igel toh, hiti chun kihong don theilou khom a, gamnoi thingnoi a kige a kikhosa hin hahsa mama jeng dinmun a kidin laiyin, hiteng dinmun a lama hi eihung tut jeng u hin, hahsa chu kasa thou ui, ahin la belna ding kahet lou jeh un, hiti hi khosa jeng kahiuve. Kipa um behseh jeng a, hahsat dan chu sopite ho, inu thusei a pat a chu hetdoh jeng diu ahin. Leimakhong lhang chu ichan a danger em heni, henu naho kho toh Meitei kim umna hin na, ahung bulu jiu thu jong kija jin na. Iti ti ba kon na puidoh jiu a gamnoi thingnoi a iti ti hinkho na man u ham neo khat. Meitei te toh na umnau kigamlha em? Kigamla lou, Meitei te chu toh lamlenpi kho hi jeng ahin, anoi chu Meitei ahin, keiho achung kahiuvin. Hitia chu Meitei toh jingkah nitah a me le bu kikop thakhat phulou helou a. Tarik 3 nitah a chu, ka inheng ten gal akipan te, ati a gari uva ihet uva thinglhang lama, gamnoi a katailut jeng u ahin. Hiche jan a vang chun athi kahim, ahing kahim jong ti kahepon. Katunu aneo pen toh eiumsah uvin, amang chu an nelou khom a, hitia chu jan khovah a kel athoh ahi e, kakipat dan chu. Ka in jong umna thei talou ti khu, mihem, eiho, Kuki chate umna thei talou a, Meitei in eilo khum ahitah jeh khun hahsa chu kasa uve. Kipa um behseh jeng a le, henu, Lamka lang nahung lhun dan u hi. Leimakhong gam a pat a na, hahsa mama jeng den, gal kipat pat a nahung doh u ham ahilou le, ol ol a thu hung thip phat na? Gal kipat pat lha khat lha ni joh a chun khatvei asa lul lul lai chun hung pot ding kati leu, lampi hitheilou jeh in, agu agal tabang ti dam, eiho nam sepai ho, kholama pansa ho, ngah ti mai le hen, nam lamkai ho, gari alem dan dan in, hiti chun khat khat in ni ni in kakithah doh in, hiti a hi hinkho, hilai hi hin le thi kikah a kakhot lut ahi. Ka e tuhin ka gangpa ga houpi kit ing katin, he gang no hin na te lam u jong ahitan. Tuchung gal le tol inei pau hi, ing man lou a ilha jeng pau hi ipi lunggel na nei em ahilou le? Tuchung gal le tol a na pohnat pen ti da ham? Tilou le nampi sunga seinom kam khat kam ni na nei em? Tuchung gal hi het phah lou, het phah lou a thakhat a gal hung kipan jeng, gal in eino chek jeng ahi jeh a hin lunggel le akinei tum thei pon. Ahinla tua ken kapohnat mama hiti gol a gamnoi thingmol a, genthei tah a kivak a tu hi Churachandpur tol hi kivak lut ham ham a um ahin, kasun lung kajan lung kalunggel pen hi Kuki namte hi nasatah taka kithutokna aum theilou pa hin kalungthim ana mama a. Kei chu tekse thi vak di taleng le, tunung hinkho di kagel ahile, nam le nam, nampi kithutok hen lang lungkhat in, chule vaihomna separate a Meitei te toh kikhendanna hi kadam sungin kamit in malam in kanakhang in he malam leng ti hi kei tekse hin le kalunggil pen ahi. Hijeh a chun, tangval gam le nam a dinga hung pang sepai te ho le volunteer te ho hi lungke lou helin nasatakin hung pang un lang, chule kathi tokal in nalo ti theina dingin paochapna lam a hin Pathen bel mi kahi jikin hung pang jing inge kati hi, Kuki nampi kavaithah nop hi. Hijeh a chun nasataka gam le nam hi, hibanga igenthei nau, ihaksat nau ni thum sunga Pathen helou namten ei Kuki chate sukmang ding eitiu hi, Pathen in tuni teng eidinsak lele le, kin le ha panin nasatakin gam le nam a dinga hin alen aneo, anu apa, ipan theina chet u nasataka pang dingin, tuni hin kalungthim a kangaito na le mipi katilkhou nopna chu hi mai ahi e. Pau, ipu, kagangpan asei chu ana mama jingin, eiho Kuki chate sung dinmun jong chomcha khat aga seiyin, ija soh kei diu katahsan in. Tuhin hung jam uva laiya na um uva damsel a na um ahitan na. Chule, na nam mite koma hin achaina hi, gal le tol a pat a hung jam khat nahi jeh a, kam khat kam ni ipi seinom naga nei em o? Tangval Kuki chate gam le nam a dinga pan la ho, pan ha la un la vin lang, nampi khantouna ding le huhhingna dingin, thi tenga gin um dingin, tangval ho ha pan a pang dingin, keima nanu tehse hin pan theina kanei pon, tilkhouna kahung nei hi, kataonauvin nam le gam a dingin thei kham kham in Pathen henga taopeh ji tang kate, chuchu kabol thei ahi e. Ale, nunglo kit ding, gachen kit ding khu lungmon um em, Hegang, Leimakhong gam lam? Pathen jal a nam mipite ikithutoh u, chen thei, gik thei kit ding aum le, iumna mun le ichenna mun chu lo kit ding hi, tun tengin le nam tangval te le nam sepai te monpi a kakinepna chu hi jing jeng ahi. Adih mong mong in asei chu. Hegang, tu dinmun a hi eiho Kuki, pau haga dong kit u hitin. Tu dinmun a hi eiho Kuki chate sunga hi poimo naga sah pen hi point ni point thum chan hi jong naga sei thei tam o? Tutaka Kuki chate a dinga poimo kasah mama khat chu, nam le nam, jepol jepol kiti pen hi thakhat in long hen lang. Abikin, adikin, eite hi British khang a kipat a Kuki chate ti hi. Adungjui chun, hijeh hin kithutohna um thei nai le, isep nau le ha tin tin, government in le, ithutak nau le ipu ipa khang a kipat ahi nau pen hi, government in le, eingaikhok na ding khat ahi jikin, igol thil te ho hi nasataka kithutohna ding lampi ngaito in le, chule tangval vaihom, inam sunga vaihom te ho jouse hin, kangaito hile, khenkhat khat tulai eitekse lungmol in hetlou a chun, khenkhat khat hi nam lama lamkai len taktak khenkhat hi Meitei te thunoi um le um nalai gol in akilang a, hiti ho hi Pathen jal in hai veng veng then le inam a din kipumkhat thei le, ti hi thi tenga ginum inam a din pang thei cheh le hen le chu alampi ding pen le kalungthim a kapohnat pen khat chu ahi. Ti chu kagen thei toh, kei eitekse hai mol in bangma kigen thei talou. Kahet thei sun le kagen thei sun kagen ti e, chuin Kuki nampi chu Pathen in maljol hen lang atup u molso hen ti chu kagen thei toh kahi e. Kipa me, tuni nu ga houpi kit u hitin. Tuchung gal a chulai a phu le helou a nung lhun jeng ipi lunggel nanei em? Damsunga cheng jou dinga na kigel na em? Damsunga cheng jou ding chun kalung hi among thei pon. Ajeh chu mihem i umna gam chu kilhang ahin, nam sepai te le Kuki chate panha la na nang imun cheh ho ilona diuvin jona chu chang leu hen ti chu tehse lunggel ahin, tehse te chuti le ijal kun in mai in lei to la kilhang ngai jing e ti chu kalungthim in kagel jing nalai je kei vang. Lhang ngai lheh jong la lou thei lou ta na. Ipi le kipa um behseh jeng in a, ipau ga dong kit u hitin, Meitei te hin masang laiya eiho hi, nangho khang laiya pat a, kinna dinga na ginchat kha em, hepa, hegang ahilou le. Tu chunga bolkhel nau len pen hi ipi hi ga mudoh, dola na mu em Meitei ten, Kuki te chunga? Keiho lai neo lai kipat hin Meitei hitoh kinakna ding lungthim mong mong hi kagel kha lou. Pu le pa ten ana la gen dan u Manipur gam le Kuki chate min a government in vaihomna territorial ahin pek pat u kihe ahi. Hijeh hi dungjuia chun Meitei te tu chunga thil ahin bol phut jeng u hi, kei tekse mitmu dan in, thingtang gam hi hung khosap thei ta u le thingtang gam hi hung utcha uva, Biren kiti hin lungthim phalou ahin pu jeh a chu, thil chom chom a forest in ahin pan a ti got ahi, thakhat pot a aman gal bolna ding ahin, nasatah in gamnoi mi sepai te ding ala pe jeh a kipat a chu ahung kisun phat ahi. Ama hin thakhat pot a Kuki chate hi Pathen mite ahi lam hi gel phalou a, nikhat nini sunga, hapta khat sunga sukgam jeng dinga ahung kipan a ti hi thil abol a jeh in, kei vang Kuki le Meitei hung kitoh louna hi Biren lungthim a kipat a ana sep a kahet. Hichu akipatna le aboina pen chu hijeng in, kei tekse lungmol chun kageldoh thei kaumna mun ahi chu hijeng ahi. Pam behseh, adih mong mong asei chu. Gal hung jam ho ahin, na in dalhah ho ahin, Kuki chate kom a achaina lang ding hin, nam mite kom hin ipi kam, kam ni gasei nom na nei em mo? Nam mite panla uvin lang jona chun del ham ham leng leu chun kathangtomna kalhasetna hi, kathi nung hijongle tu le chate khangthah te a dingin na pachan theina diu hi kapo na, na pachang teitei leu chun ti hi kapohnat pen ahi e, ajeh chu tehse lungmol numei chapang gamnoi thingnoi a genthei hahsat kathoh uva kel le chah kadou ho chu, mihem ngaito nan vang akijou hih lai, ilunggel na hin hatna lai le hen, en jong pan kila nom hin, jeh chu le ijou tapon, igentheina vang hi, Meitei te eikibolna vang hi chu, kithi jong le kihemil lou da hi. Chate a dingin pan la thah un lang, napiu napu thi nunga nangho khang ve in, jona chu Lalpan pe tau he o. Ipam behseh in lungmon a um mong mong in, inu tenu, ipa tenu, ipu tenu thusei hi. Kipah e, kaseidoh kha u, adih um a le Pathen jui cheh u tin, seikel seival um a le Pathen min kingaidam u te, kanam mite ho. Ban ban a, hitabang a, gal a pat a hung sohcha ho, gal hinga hung, gal a pat a in lou hin dalha a, cheng ngam lou ho, thusim hi ina ngai pat kit diu ahitai. Chan chu ta ho, kakipah uve.